Ti Masakbayan. Full episode. Retoke. Mabalin kadi nga iti sabali a lamisaan ti panam? Maawan ti ganasko a mangan. Ha? Kukuam kadi daytoy a restaurant? Saan! Ngem maawananak iti ganas a mangan. Kabutbuteng ngamin talangam. Ania kadi ti naganmo? Apay ta kayatmo a maammuan? Dinak man kasasao. Amangan no mabangungotak inton rabii, no maparparmatak ta rupam. Nalabeska. Dayta la rupam ti napintas, ngem laad met ti ugalim. Ditaka man laengen. Masuron ket naglaad met nga agpayso. Apay ngata nga adda dagiti parsua a kasta kalaad? Apay a saan a ma-spelling ti rupam, iho? Naabakka man siguron iti billiard. Nalablabes pay ngem naabak iti billiard, Lola. Apay, ania kadi ti napasamak? Maasarak ditoy rupak. Ha? Isagsagmaknak ketdin. Apo, apay a kaasarmo dayta kimmuraranit a rupam? Ni Lolo met. Kanayandak a katawan dagiti tattao gapu iti daytoy a langak. Ah? Ay, bay-am ida a, ta dida met ngarud malapdan. Kastaka met ngamin. Ay, maysaka met a laklakayan. Ay, dagidiay met a tattao. Apay a katawaanda ti padada a tao? Maparitam aya ti tao nga agkatawa? Naragsakda ngarud. Ay, ditakayo man laengen. Lola, agpayso kadi nga adda kinatawaan daydi mama a kurarapnit idi iinawnak? Agpayso kadi nga adda pakainaiganna? At-atteng la siguro dayta. Napandansa kano nagpasiar kada papam iti maysa a kuweba. Adda nakitada a kurarapnit ket tiniliw daydi papam. Pirmi kano met a katawa daydi mamam idi nakitana. Nagadu met ngamin a mabalin a pakaangayan ti ekskursion. Idiay pay met kuweba. Diak man ammo kadakuada, iho. Adu kano ngamin ti agduduma a bato a makita iti uneg. Gapu siguro kadagiti stalactites, stalagmites, ken dadduma pay. Nakadalapusda pay met iti kurarapnit. Daksanggasat, ta napukawtayo met ida gapu iti maysa a plane crash idi bassitka pay. Imbag ta imbatidaka kaniak. Nagalas ket ti rupam a simmangpet, barok. Naumaakon iti panangkatkatawa ti tattao kaniak, Lolo. Maplengak iti katawada. Barok, masapul a pumanawta pay ditoy asienda. Ay, papananyo koma ngay. Saan pay a mabalin a mapankayo idiay langit. Saan pay a panawen. Langit met nga ibagbagam. Laklakayan. Sadino ngarud ngay bakbaketan? Na, idiay siudad. Nadamagko nga adda nalaing a plastic surgeon idiay. Isu a birokenmi. Paubingem kadi dayta bakbaketan a rupam? Ay, sayang laeng ti kuarta. Mapanda iti maysa a plastic surgeon, Lola? Wen, tapno sumardeng a mangkatkatawa dagiti tattao a kunkunam. Apay, dimo kadi kayat, apok? No diak agkamali, kabsatmo ti agruprupa a kurarapnit. Ha? Asinoka? Ken asino ti dakdakamatem nga agruprupa a kurarapnit? Diay man naglaad nga agraraman a makilamisaan koma kaniak. Ammom, agbagaykayo. Agbagay nga? Adakayo ti agsango, agkuyog, ken uray agkabbalay. Agpadakayo ngamin a kasla alien. Dinak koma met ibabain ditoy restaurant. Saanka met nga ibabain ket, miss. Ibagbagak laeng met ti pudno. Apay a nalidayka a simmangpet, anak? Kasla nagsangsangitka pay? Adda babai a nanginsulto kaniak idiay restaurant gapu iti kinalaadko. Ladingitek. Kanayonka a naliday, gapu ta kanayonka a mauy-uyaw. Saanak laengen a rumrummuar. Apay koma a saanka a rumrummuar, iha? Kasano ti grocery nga imanmaneharmo? Makapasair met ngamin. Apay ngamin a kastoy ti langak? Bay-am laeng dagiti nauyaw. Para kadakami ken ni Dadim, napintaska, iha. Dakayo laeng ti mangibagbaga. Awan pay nangibaga iti kasta kaniak. Nalipatam kadin a Domingo ita, iha? Apay a dika pay la nakapelles? Saanak nga umay makimisa, Mami. Apay koma a dika umay makimisa? Madi kadi ti riknam? Sigurado la ketdi a masairakto manen no adda mangkatawa kaniak idiay, Mami. Saanmo koma nga iraman ti pagrebbengam iti Apo gapu iti sentimientom, iha. Apay ngamin a naparsuaak a nalaad, Mami? Saan laeng met a ti langa ti tao ti pakakitaan iti kinapintas, iha. Apay nga agmaymaysaka ditoy? Ayan ti anakta? Naliday unay. Amangan kano no adda manen mangkatawa kenkuana, ket masair ti riknana. Nadlawko a kadagitoy naudi nga aldaw, ket saan unay a rumrummuar. Dayta ngarud ti paglidayak. Manipud imbabain kano ti maysa a napintas idiay restaurant. Asino dayta a nangibabain? Mabalin koma nga idarum iti bullying. Saanna kano nga am-ammo. Maysa a babai a napintas a nakitana kano idiay restaurant. Gapu ta napintas, aguyawen? Sika kadi daytan, Doris? Long time no see. Oh, kumusta, amiga? Long time no see. Kastoy latta, amiga. Addaka met gayamen ditoy Pinas. Ti ammok ket addaka pay idiay Amerika. Ladingitek no dika inaw-awagan, amiga. Ania kadi ti kayatmo a multa? Mapanta koma iti maysa a restaurant tapno makapagsaritata, amiga. Okay, amiga. Siak ti taya. Dayta ti multam a kunam, amiga. O, sige, amiga. Uray ag-orderka pay iti take-out mo inton malpasta a mangan. Ania kadi ti trabahom idiay Amerika, amiga? Maysaak a plastic surgeon idiay, amiga. Oh, wow! Plastic surgeon! Kunak man no nurse ka idiay. Idi, amiga. Ngem intuloyko ti nagadal idiay iti kina-plastic surgeon. Matulongannak ngata iti dakkel a parikut ti anakko? Ania kadi ti parikut ti anakmo, amiga? Ay, diak man ammo no apay a naipasngay a nalaad ti anakko. Kanayon a naliday, manipud adu ti manguy-uyaw iti kinalaadna. Oh, awan parikut, amiga. Dayta ti trabahok idiay Amerika. Ipanmo idiay klinikak idiay siudad. Ikkanka iti calling card ko. Saanko a singiren ti serbisio. Diay laeng maaramat nga agas ti bayadam. Malagipmo kadi pay ti gayyemko a ni Doris? Diay kadi nurse idiay Amerika? Wen, maysa itan a plastic surgeon. Dinamagko no matulonganna ti anakta. Ket wen, kunana. Ay, maasianak iti anakta a kanayon a naliday. Agballigi ngata? Kayatko nga agragsak koma met ti anakta. Sapay koma. Ngem ti saludsod, kayat ngata ni Joy ti isingasingmo kenkuana? Imposible a dina kayat. Daytoy ti solusion iti parikutna. Ala, kasaritam ti anakta, ta bareng mayat. Nagasaok idiay simbaan ti amigak a plastic surgeon, iha. Plastic surgeon, kunayo, Mami? Wen, imbagak ti kasasaadmo, ket kunana a mapanta idiay ayan ti klinikna. Adda kaniak ti calling card-na. Matulongannak ngata dayta a plastic surgeon, Mami? Isu ngarud a mapanta. Tapno kitaenna no mabalin. Adda nabasak a no kano sensitive ti tao, ket alanganen nga agballigi no adda allergy ti pasiente, Mami. Isu ngarud a testingenda pay no kabagayan ti bagim dagiti agas, sakbay a maisayangkat ti proseso. Addatan ditoy siudad, mabalinta ti ag-inquire kadagiti klinika ti plastic surgeon. Adda ngata pay namnamak, Lola? Saanka a masungbatan, Barok. Agpaspasarakta laeng. Bareng mabaliwan met bassit ti itsuram. Sapay la koma, Lola. Awan ganaskon nga agbibiag no panay pananglayas ti bangngegko. Saanmo ngamin ida a dengdenggen. Inton kuan, diak makapagteppel ket makaaramidak iti dakes iti manguy-uyaw kaniak. Saan, Barok. Dika koma agbalin a dakes. Napunnoanak metten, Lola. No saan nga agballigi ti kunkunayo a plastic surgery, pateltelak la aminen a manguyaw kaniak. Mangkitata ketdi iti pagdagusanta. Adda ammok a transient house iti asideg. Imbag man ta nakaumaykayo ditoy klinik, amiga. Isu kadi ti anakmo? Wen, amiga. Good morning, Doktora. Adda kadi namnama a mabaliwan ti kinalaadko? Saanmo nga ibagbaga dayta nalaad, balasangko. Napintastayo amin. Ngem, saan a mailibak ti kinalaad ti rupak, Doktora. No saanka la ketdi nga allergy kadagiti itestingko kenka, nalaka laeng a solusionan ti parikutmo, iha. Please, Doktora, iremedioyo koma ti amin. Saanka nga agdanag, iha. Tay kunakon, no saanka la ketdi nga allergy, nalaka laeng dayta a parikutmo. Sangkakitadak dagiti tattao. Mapintasanda la ketdi kaniak gapu ta naka-make-upak ita. Awan ti bakante a lamisaan. Mabalin kadi ti makilamisaan kenka, Basang? Ha? Iti maysa a kondision. Ha? Ania kadi dayta a kondision? Kukuam kadi daytoy a restaurant? Saan. Ngem kunam a makilamisaanka. Saan kadi? Ibagamon no ania dayta a kondisionmo. Awan pay diay cheat-ko. Mabalin kadi a sika ti mangbayad? Okay, no awan kuartam nga imainangan. Makitak ket bassit met ti kinnanmo. Bassit laeng met ti bayad dayta. Ay, suplado a lakay. Ngem, mabalin daytoy nga aramiden a sugar daddy. Langana ti baknang. Itestingta pay no saanka nga allergy kadagiti agas, iha. Kasano no allergy-ak, Doktora? Adda dagiti alternatibo a mabalin nga aramaten. Agnerbiosak metten, Doktora. Saanka a rumbeng nga agnerbios, iha. Ti panunotem ket mayatto ti resulta ti amin. Madi dayta panagnernerbiosmo. No apay met ngamin nga agnerbiosak? Awan ti maitulong dayta a panagnerbiosmo, iha. Think positive a kunada. Imbag la ketdin ta adda pay bakante a kuarto ditoy. Agyanta pay ditoy kabayatan ti panagbirokta iti napintas a klinika. Mabayag kadi ti proseso ti plastic surgery, Lola? Ti damagko ket saan nga agpapada. Depende iti tao no kasano ti panagrespondena kadagiti maaramid a proseso. Agbaliw koma pay ti langak tapno dinak manen laisen ti babai a nakitak iti restaurant a nanglais kaniak. Punasem ti aniaman a gura dita panunotmo. Kiddawem ketdi ti kaasi ti Apo tapno agballigi ti planota. Nakaro met ngamin ti inaramidna, Lola. Ken katkatawaandak dagiti tattao. Mailasinmo kadi pay daydiay a babai no makitam manen? Wen, Lola. Napintas, ngem nauyaw. Nalaing nga agkatawa. Addanto aldawna daydiay kaniak. Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Retoke. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Steph Mero, ken iti direksion, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasion. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Mailasinmo kadi pay daydiay a babai no makitam manen? Wen, Lola. Napintas ngem nauyaw. Naglaing nga agkatawa. Addanto aldawna daydiay kaniak. Saanmo a dadaelen ti masakbayam gapu laeng iti maysa a managuyaw a tao. Maruam ti kasdiay a klase ti tao, Lola. Kasano a kaasiannaka ni Apo Dios no kasta met ti adda iti panunotmo? Lipatem ti sakit ti nakemmo tapno kaasiannaka ti Apo. Lipatek ti sakit ti nakemko no mabaliwan ti nalaad a langak, Lola. Isu ngarud nga iparitokeka tapno saanka a kanayon a naliday. Oh, adaytan. Saan a limmabbasit dagiti kudilmo a nakaitestingan ti agas. Mabalinen nga iwayat ti proseso, iha. Maisayangkat kadi ti operasion, amiga? Wen, amiga. Makitak ket awan met ti allergy-na kadagiti agas. Nakasaganaakon, doktora. Sapay koma ta agballigi. Saan kadi nga imbagak a think positive, iha? Isu nga ikagumaak ti saan nga agnerbios, doktora. Awan ti rumbeng a pagdanagam, ta kudil laeng met ti masugat. Mangalaak met laeng iti parte ti bagim ti dadduma nga ikabilko dita nauneg a paset ti rupam. Apay nga inasitgannak? Adu pay met ti bakante a lamisaan ditoy restaurant. Dimo kadi kayat a kalamisaan ti napintas a kas kaniak? Siak ni Jonalyn. Empleadoak dita asideg a lending institution. Kasta kadi. Siak met ni James. Siak ti akinkukua iti pasdek nga ab-abangan dayta kunam a lending institution a pagtrabtrabahuam. Ha? Awan gayam ti buko da pasdek dayta a lending. Diak ammo, nabiitak pay ngamin dita. No kasta, nabiitka pay ngarud nga umumay ditoy a restaurant? Dayta ti pudno. Kanayonkayo kadi ditoy a restaurant? Saan met ketdi. Awan la ngamin ti asawak, ta adda napananda. Awan ti kasangok a mangan. Mayat ngarud no addaak, tapno adda kasangom. Nabendaan met ti rupa ti anakko, amiga. Talaga a kasta, tapno saan unay nga agdara, ken tapno saan nga agnganga ti sugat, amiga. Maliklikan pay a matapukan, ken maliklikan a lumteg unay. Magagaranak pay a mangkita no balligi met laeng ti operasion. Ad-addan sa met ti gagarmo ngem ti naoperaan, amiga. Kasla kasta ngarud, amiga. Imbag pay idi ubing, ta saanna unay a sintiren no adda manguyaw kenkuana. Balasang ngaminen, amiga. Siempre, no adda kursunadana a lalaki, masair ti riknana no dida ikankano. Wen met ketdi a, ta napadasantayo met dagita, idi datayo met ti babbalasang. Nangruna no adda crush mo, amiga. No mabalin ket kayatmo a napintaska koma met iti imatangna. Saan kadi? Iha, adda kadi nasakit dita rupam? Awan met, Mami. Maikawaak laeng, ta kasla nabennat ti rupak iti panagriknak. Gagangayna dayta, iha. Aganuska, ta inton maikkat dagita a benda, makagin-awakanto met siguro. Madanaganak no ania ti resultana no maikkat ti benda, Mami. Ikarkararagko a mayatto ti resultana, iha. Kaano kano nga ikkatenda ti benda, Mami? Depende. Urayenta ti ibaga ni amiga. Ta agraman dayta agongmo ket na-rhinoplasty. Pinatangosna kano. Kasta kadi, Mami? Wen, iha. Imbagak dayta kenkuana. Ta diak ngamin kayat a kanayonka a naliday. Agkitakami pay ngata iti babai a nanglais kaniak? Taga ditoyka kadi nga ili? Saan. Adda kabagiak ditoy nga empleado met laeng dita lending. Isu ti nangawis kaniak idi adda bakante a trabaho. Sekretariaak dita. Kanayonka ngarud nga ag-commute? Makidagdagusak iti balay ti kabagiak. Taga ditoykayo kadi? Wen. Sige, panawanka pay. Ikagumaak a pagbalinan a sugar daddy dayta a lakay. Dumtengto ti panawen nga isunto ti agbayad no mangankami ditoy restaurant. Ken, amangan no adda pay bakante a kuarto iti balayda a libre a pagyanak. Adda intedda kaniak a flyers dita town. Oh, kitaem man, iho. Padasem nga awagan dayta a numero. Kitaek man dayta a flyers, Lola. Adda naikabil a contact number-na nga agpayso. Awagam sakbay a mapanta, barok. Bareng mairemediona ti parikutmo. Wen, Lola. Diay ngamin maysa a klinik a napananta, ket awan kano diay doktor ta nagbakasion. Manmano met gayam ti plastic surgeon ditoy. Wen ngarud, adu ti doktor, ngem sabali ti linyada, ta mangngagasda met iti agduduma a sakit. Doris Clinic, hello. Ania kadi ti maipaayko kadakayo, sir? Agdamagak koma maipapan iti plastic surgery, ma'am. Maymayat siguro no umaykayo ditoy, sir. Kanayonak met nga adda ditoy. Dakayo kadi a mismo ti doktora, ma'am? Wen, sir. No dakayo ti pasiente, maymayat no umaykayo ditoy klinik tapno makitakayo iti personal, sir. Sige, doktora. Umayak ita met laeng. O, sige. Urayenkayo, sir. Diay sa met doktora a mismo ti nakasaom, iho. Wen, Lola. Inta kano idiay klinikana. Sige. Agsaganata ngaruden. Lola, mairemedio ngata ti kasasaadko? Ket kaslaak agruprupa a kurarapnit. Isu ngarud a mapanka agparetoke tapno agbaliw ti langam. Amangan no imbes a tumaerak, ket ad-adda a madadael. Saan, ta inadalda met dayta. Espesialista ngarud. Saan a sinsinan a doktor. Sabagay, naikabil pay dita flyers nga idiay kano Amerika a nagadal iti kina-plastic surgeon. Sapay koma ngarud ta agpatinggan ti kanayon a panaglidaymo. Saan a bali nga uray dakkel ti magastos no la ket tumaerka. Masapulan ti kuarta, Lola. Ngem daytoy kasasaadko ket mangibabain. Dakayo kadi ti immawag itay, sir? Wen, doktora. Sapay koma ta matulongandak. Masiguradok a kayatmo a pabaliwan ti kontur ti rupam. Adda tulang a kasapulan a mabawasan. Ket dayta met nauneg a parte ti rupam. Mangalaak iti paset met laeng ti bagim nga ikargata tapno maipatas. Talaga ngarud a maretoke no kasta, doktora? Wen, misis, talaga a mabaliwan, ta kasta ket ngarud ti kasasaadna. Major operation ti mapasamak. Major operation, doktora? Wen, misis. Matabasan ti tulang tapno mabaliwan ti langana. Oh, kasta gayam, doktora? Wen, misis, saan a sinsinan ti proseso a maaramid. Kasta kadi, doktora? Wen, nauneg ngamin unay dayta pingpingna. Kargaak iti lasag nga agtaud met laeng iti bagina. Na, napanan ngatan dagiti dua. Awanda metten. Sabali metten ti kadkaduak ditoy balay. Ay, innak man agpagnapagna dita ruar. Agdamagak kadagiti tattao a masabatko no ayanda. Adda babai dita ruar. Asitgak ta agdamagak. Naimbag nga orasmo, balasangko. Agdamagak man. Nakitam kadi ti asawa ken apokok? Diak ammo no asino ti asawa ken apokoyo, Apo Lakay. Ay, Andrea ti nagan ti asawak. Kevin met ti apokok. Saanko nga am-ammo ti ibagbagayo, Apo Lakay. Ha? Ay, kunak a no am-ammom. Ay, awan gayam ti am-ammom. Ania? Awan ti ammok, kunayo, Apo Lakay? Maysaak nga empleado. Idinto ta dakayo ket awan trabahoyo. Ha? Ay, awan trabahok. Ngem, adu ti trabahadorko. Ay, agkabaw a lakay. Dina ammo ti sasawenna. Ay, panawankayo man laengen ditoy. Ha? Ay, unayen. Nagalas ti ugalina. Ay, aginpipintas. Ikkatentayon ti benda ti rupam, balasangko. Ita kadin, doktora? Wen, ngem adda pay dagiti agas a masapul nga ituloymo, agingga nga umpes ti lipteg ken maikkat ti piglat ti nagdaitanna. Mabayag kadi, santo maikkat ti piglatna, doktora? In-inut a maikkat, iha. Masapul a surotem amin dagiti ibagak, ken masapul a dimo liwayan dagiti itedko nga ointment nga ipahidmo. Wen, doktora. Tungpalek amin nga ibagayo nga aramidek. Good. Basta agtungpalka kadagiti amin nga ibagak nga aramidem, daras nga umimbag dagiti sugatmo. Oh, dakkel nga agpayso ti nagbaliwan ti rupam, iha. Adda laeng pay ti dait ken medyo limteg pay. Kitaek man iti sarming, Mami. Adda ita ti sarming, iha. Kitaem, oh. Pimmintaskan. Agyamanak unay kadakayo, doktora. No lupot koma ket naritubar ti rupak. Retoke kunam, iha. Saan ket a naritubar. Paralupot laeng dayta. Agyamanak unay iti Apo, ta balligi ti operasion, doktora. Iti kabayagkon a plastic surgeon, balligi amin nga inoperaak, iha. Addaka met gayamen, honey. Ayan ti anakta? Nagballigi kadi met laeng ti plastic surgery? Wen, honey. Nagdiretso iti siledna. Saan kano a rumrummuar tapno maliklikan ti panagimpeksion ti rupana. Wen a, amangan no agimpeksion nga agpayso. Delikado. Ala, umayka. Mapanta idiay siled ti anakta. Talaga a mapanak ta kayatko a kitaen ti itsura ti anakta. Masiguradok a maragsakanka. Medyo mabayagan ti apokoyo, ta saan a mammaminsan a maaramid ti proseso, misis. Saan a mammaminsan, kunayo, doktora? Wen, misis. Tulang ngamin ti ayan ti diperensia. Pati pangalna, baliwantayo. Oh, kasta kadi, doktora? Ay, ania ngay no isu ti pagsayaatanna ay ket isu a? Nasayaat. Actually, karuruar ti maysa met a pasientek, ngem nabiit laeng ditoy, ta awan met ti natabasan a tulangna. No di ket, kudil ken lasag laeng ti nabaliwan ken nanayonan iti rupana, misis. Ah, kasta gayam, doktora. Ay, kasano met ngay tapno maikkat dagiti kuretret iti rupak, doktora? Nalaka laeng dayta, misis. Kasla umubingkayo pay. Siakto man met ngarud no malpas ti apokok, doktora. Wen, misis. Nalaka laeng ti prosesona. Nay, sikan sa met ti nasabatko itay. Diay nagalas ti ugalina. Hay, nagalaska. Nagpintasakto pay. Agkabawka ngamin, isu a saanmo nga ammo ti napintas. Pintas aya met ti nagalas ti ugalina. Ay, saanka la koma a lakay ta idummudomka. Ditaka man laengen, kabaw. Ay, nagalas ti widawidna a pimmanaw. Ay, pangit ti ugalina. Ikkatentan ti benda ti rupam, Kevin. Balligi ngata, doktora? Makitanto. Kitaentayo ti resultana, Kevin. Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Retoke, ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Steph Mero, ken iti direksion, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasion. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Ikkatentan ti benda ta rupam, Kevin. Balligi ngata, doktora? Makitanto. Kitaentayo ti resultana, Kevin. Sapay la koma ta balligi, doktora. Masiguradok dayta, misis. Awan kadi ti posibilidadna nga agtubo manen ti tulang, doktora? Kadagiti naoperak, awan pay met ti napasamak a kasta, misis. Balligi met amin. Oh, nasayaat ngarud no kasta, doktora. Selebrarantayo ti panagballigi ti operasion ti anakta. Intay mangan iti restaurant. Pudno kadi dayta, ta saanakon nga agpaluto kadagiti katulong? Pudno, honey. Ta ipakitak man kadakayo ti balasang a kanayon nga umasideg kaniak no manganak iti aldaw idiay restaurant. Babai? Asino a babai? Jonalyn kano ti naganna. Napintas, ngem saanko a magustuan ti kababalinna. O sige, ibagak ken ni Joy ta agsagana, ta mapantayo idiay restaurant a kunam. Adda ita, naikkaten ti benda ti rupam, Kevin. Apok! Saanen a kasla kurarapnit ti rupam. Agyamanak unay, Doktora. Mabayag kadi nga aglunit ti piglat dagiti dait, Doktora? Nalaklaka nga agimbag ti sugat iti ruar, ngem ti tulang idiay uneg, medyo mabayag bassit. Kasta kadi, Doktora? Liklikam pay laeng ti agimet iti nadagsen tapno maliklikan ti madi a mapasamak. Matungpal, Doktora. Agyamanak unay kadakayo. Nabaliwan met laengen ti nalaad a langag. Ken no nadlawmo, nalpas metten ti facelift ni Lola. Immubbingka met, Lola. Amangan no dinaka mabigbig ni Lolo. Apay koma a dinak mabigbig, ket immubbing laeng met ti langak, ta nabawasan ti kunetretna. Sika ketdi a, ta sabalin ti rupam. Naragsakak unay, Lola. Saanen a kasla kurarapnit ti rupak. Isu nga ita, aggagetkan ta awanen ti paglidayam. Masapul nga idauluam a naimbag dagiti agtrabaho iti asiendatayo. Ikarik, Lola. Ngem saan pay nga ita a, ta saan pay met a naan-anay a naimbagan ti operasionko. Wen, saanko met nga imbaga nga ita. Agawidtan, ta idiay haciendaka nga agpaimbag. Kuna ni doktora, umaytanto ipa-check up no adda parikut. Ha? Asinokayo? Ta umunegkayo lattan iti balaymi. Ay, bastoskayo, a. Agtatakawkayo kadi? Ha? Ni Lolo met. Dakami ken ni Lola dagitoy. Ania? Ay, agtalnaka man. Ket no nalaad ti apokok, ken kuretret met ti rupa ti asawak. Ay, dakami daytoy, Pedro. Nagparitoke ni Kevin, ken nagpa-faceliftak met. Ania? Pinabaliwanyo ti langayo? Kasano no inton sumaklangkayo ken ni Apo, ket dinakayo mabigbig? Nalabes met daytan, Lolo. Unay ta saan a mabigbigen. Ket wen a, ta sabali metten ti langayo. Dakami met laeng daytoy, Lolo. Nagparitokekami laeng met. Ni James ti sumungad, ket adda kakaduana. Diay babai. Kasla adda nakakitkitaak kenkuana, ngem saankon a malagip. Pagtugawantayo kadi, Daddy, Mommy? Siak ti agpili, iha. Adda nakadisso a minubok iti daydiay a lamisaan. Pamiliana gayam dagita. Sige. Umaykayo. Ti babai, sadino ti nakakitaak kenkuana? Saanak nga agpadlaw ditoy. Kitkitaak latta ida. Dakayo ti ag-order, ta innak biit iti CR, Daddy, Mommy. O, sige. Napan idiay CR. Surotek man. Excuse me, miss. Nagkitata kadin? Ti babai a nanguyaw ken nangibabain kaniak. Dinak ngata mabigbig. Sabali ngaminen ti langak. Hoy, kasasaoka. Apay a naikulengka a nakakita kaniak? Gapu kadi ta napintasak? Ha? Napintas ti tao no nasayaat ti kababalinna. Nakakitkitaak ngaminen kenka. Apay a diak malagip? Saanko nga ammo. Amangan no kaing-ingasko laeng ti nakitam. Kasta ngata? Imposible a sika idi ti nakitak. Naglaad ngamin idi daydiay a babai. Kitaenyo ti rimmuar idiay banio. Isu ti babai a nanglais kaniak gapu iti kinalaadko. Ni Jonalyn daydiay. Isu kadi ti nanglais kenka, iha? Wen, Daddy. Isu daydiay. Nabainanak pay idi, ta kinatawaandak dagiti dadduma a tattao ditoy restaurant. Ala, bay-anyon. Napalabasen daydiay. Awanen ti mangkatawa kenka ita, iha. Wen, Mami. Sapay koma, ta dina mapadasan met ti makatawaan a kas kaniak idi. Ala, mangantayo ketdin, ta ne, inyegdan dagiti ordertayo. Apay a mingmingmingandak, Lolo? Nataerak kadin? Sika aya ni Kevin nga apokok? Kasla kurarapnit met idi ni Kevin. Nalipatanyo kadin a naritoke ti rupak? Lolo, naragsakak unay ita, ta awanen ti mangkatawa kaniak. Ngem saan pulos a mailibak a kasla kurarapnit idi ti rupam, barok. Saanton a maipalagip, ta imbellengko aminen a ladawanko idi, Lolo. Amin nga adda iti gallery ti cellphone-ko. Indelete-ko aminen. Ha? Ay, saanto pulos a malipatan wenno mailimed ti sigud a rupam, kunakto met, apok. Ania dayta pupuoram? Ladawan sa met. Amin a daan a ladawan nga ayan ti nalaad a langak, pinuorakon, Lola. Apay a pinuoram, barok? Awanen ti pakalaglagipan iti kinaubingmo. Diak kayat a lagipen, Lola. Masapul nga ikupinko aminen iti lipat ti kinalaadko idi. Apay ngamin a kaguram ti sigud a langam? Sayang dagiti ladawan a pinuoram. Saanko a sayangan ti napalabasko no nalaadto met laeng ti langak idiay, Lola. Ania kadi dayta innalam idiay nagpuoran ni Kevin? Apay a kasla ladawan dagiti napuoran? Ay, pinuoranna amin a daan a ladawanna. Ta dina kano kayat a lagipen ti kinalaadna. Iti kaano man, saanto pulos a malipatan ti napalabas. Apay koma a saan a malipatan no kayat a lipaten? Saan kunakto met. Adda latta pasamak a mangipalagip wenno mangipaneknek. Diak man ammo kenka. Adda aya met kasta? Ania ti is-isemam dita sango ti sarming, apok? Ay, ni Lola met. Maragsakanakon a sumango iti sarming. Saanen a kas idi a makapadismaya ti agsarming. Ay na, maragsakanak met, ta saankan a naliday a kas idi. Ita, saankan a mabain a sumango iti balasang. Addan ipannakkelmo a langam. Pudno dayta, Lola. Amangan no madamdama ket addan kaayan-ayatko. Unayen, ta nagpannakkel pay toy guapo nga apokok. Guapo pay gayamen, ha? Nagmayat ket a denggenen dayta a balikas a guapo. First time in history a mangngegko dayta. Ah? Kaykayatmo met. Permi a. Kakaisuna a panangraem daytan. Saanen a pananglais. Agbalinkan sa metten a napannakkel. Uray ta pudno a nataerakon, Lola. Saanen a kas idi a makatkatawaan. Hello? Asino daytoy? Ania? Maur-uram ti pasdek, kunam? Ania? Immawagkayo kadin iti bumbero? O sige, ta mapanak idiay ita met laeng. Bye. Asino ti immawag? Ta kasla madandanaganka? Diay kano annex nga ab-abangan ti lending. Maur-uram. Ha? Maur-uram? Ni, apay? Adda kano nag-spark a wire ti kuryente. Amangan no faulty wiring. Adda ngata bumberon idiay? Adda kanon. Natrap kano dagiti dadduma nga empleado. Dida pay kano nakaruar. Ay, Dios Ama a nangaasi. Ay, kaasida met ngarud no kasta. Wen ngarud, bareng isalakan ida dagiti nagresponde a bombero. Naimbag la ketdin ta nairuarda dagiti empleado a na-trap kano iti lending institution. Sibibiagda kadi pay, Lola? Wen, ngem nauram kano ti dadduma a parte ti bagida. Diay kano maysa ket natinnagan iti sumsumged a kayo ken plywood. No rupana ti natinnagan, sigurado a lumaad. Masapul a maritoke. Ay, saan a kas karina ti agparitoke no awan dakkel a gatad. Sabagay, dakkel a gatad ti maaramat no agparitoke. No gagangay laeng nga empleado, saan a kas karina a makapagparitoke. No napanglawtayo, awan namnama a nagbaliw ti langak. Intarayda idiay ospital dagiti biktima ti uram. Kaasi met ni Jonalyn. Isu la ketdi diay nauram ti rupana. Ti babai a nanglais kaniak, Daddy? Wen, iha. Idi natinnag kano ti bobeda, sumsumged ti plywood. Napandagan ni Jonalyn, isu a nauram ti rupana. Saanko met nga inlunod. Ngem apay a kasla natungpal diay kunak? A sapay koma ta dina mapadasan ti makatawaan. Nairana la siguro ti napasamak, iha. No adda kuartana a ket agparitoke met. Kuarta ti parikut. Dandani dina pay mabayadan ti kinnanna idi iti restaurant. Ta kunana a siak ti mangbayad. Isu a saan a rumbeng a pagtangsit ti kinapintas nga insagut ti Dios. Miss, awan kadi ti kaduam ditoy lamisaan? Awan. Mabalinta ti ag-share. Ta agpadata met a parokiano ti restaurant. Nag-orderka kadin? Saan pay. Napan innala diay crew ti menu book. Oh, ditoyak met ngaruden, ta urayenta ti menu book. Amangan no agpadata pay iti order. Siak ni Kevin. Mabalin kadi met a maammuan ti madaydayaw a nagan ti napintas a kasangsangok ita a balasang? Napintas? Ita man pay nga adda mangibaga a napintasak. Naragsak ita ti anakko nga agrubrubuat a mapan agtrabaho. Adda kadi rumbeng a maammuak? Ni Mami met. Mayat la ngamin ti riknak iti nangngegko a balikas a napintas. Adda kadin nangibaga a napintaska, iha? Iti restaurant, Mami. Adda nataer a nangibaga a napintasak. Sabalid sa dayta, iha. Napintas, kunana laeng met, Mami. Daydiay laeng a balikas ket naparagsaknak. Flowers and chocolates for you, beautiful lady. Ha? Thank you. Ita laeng nga adda mangisagut kaniak iti kastoy. Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Retoke. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Steph Mero, ken iti direksion, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasion. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Flowers and chocolates for you, beautiful lady. Thank you. Ita laeng nga adda mangsagut kaniak iti kastoy. Pasensian no ditoy restaurant ti nangtedak. Saanko ngamin nga ammo no sadino ti balayyo. Mabalin kadi ti umay pumasiar idiay balayyo? Apay koma a pasiarem ti balaymi? Ha? Sika ti umayko pasiaren idiay balayyo. Ha? Medyo adayo ti balaymi ditoy. Ngem kanayonak idiay grocerymi dita igid ti crossing. Lola, nastrekyo kadin ti grocery iti asideg ti crossing? Idi pay laeng ti naudi nga ipapanko idiay. Kanayon nga adu ti tao, isu nga idiay babassit a grocery ti pappapanak tapno bassit ti tao. No kasta, dakkel daydiay a grocery, Lola? Wen. Idi ket agnagan iti sali ti mangimanmanehar. Ngem ita, diay anakna kano ti simmublat. Ni ngata Joy ti dakdakamatenyo, Lola? Saanko nga ammo ti nagan ti simmukat. Apay kadi? Adda naam-ammok a napintas a babai. Ket isu kano ti mangimanmanehar iti daydiay a grocery, Lola. Ah, nakayawanka iti daydiay a babai? Anianto ngatan ti itsura ti napuoran a rupak? Apay nga itay pay rupak ti nauram? Iti sakal a kuman wenno imak. Nagkasangen. Sigurado la ketdi nga adu ti mangkatawa kaniak gapu iti kinalaatko. Imbag la ketdin ta saanak a nabulag. Ket makitak pay ti dalanko. Malagipko ket ngarud dagiti kinatkatawaak idi a nalaad a tattao. Ita, siakon ti katawaanda. Adu met gayam ti customeryo ditoy. Makadisturboak. Alaek laengen ti usto nga addressmo, ta umayakto idiay balayyo. No alaem ti addressko, di awanen ti addressko. No kayatmo a ket pagbalinenta a maymaysa ti addressta. Kasano koma a maymaysa ti addressta? No umannugotka iti adda iti panunot ken riknak, agbalin a maymaysa ti addressta. Kasano koma? Madamagko man, ania kadi ti trabahom? Saanen a kabaelan ni Lolo nga imanehar ti asiendana a pinamulaanda iti unas. Siakon ti mangimanmanehar. Ammoyo kadi ti hacienda a namulaan ti unas iti asideg, Mami? Kukuansa ti agnagan iti Pedro, ngem agkabaw sa kanon. Apokona ti simmukat. Isu pay ti mangitultuloy iti pagaramidan iti asukar. No kasta, adda pay pagaramidanda iti asukar, Mami? Kasta met ti damagko. Ngem iti sabalin sa met a probinsia ti ayan ti pagaramidanda iti asukar. Apay a nadamagmo, iha? Diay agrayo kaniak, ket isu kano ti mangimanmanehar iti unasanda, Mami. Ha? Nataer siguro. Ta nataer met ni Lakay Pedro. No saanak a nagparitoke, amangan no dinak kayat gapu iti kinalaadko, Mami. Saanmo a lagipen ti kinalaadmo, iha. Ti napateg ket nasayaat ti kababalinmo, ken nabaliwanen ti langam. Damagko man a ti babai a nangkatawa kaniak gapu iti kinalaadko, ket maysa kadagiti nauram nga empleado. Sadino a parte ti bagina ti nauram? Ti kanuropana, Lola. Masiguradok a nalaaden daydiay a napintas. Kasla nagbaliktad ngarud ti pasamak. Sika ti timmaer. Idinto ta isu ti limmaad. Ha? Ay, wen ania? Kasla kasta nga agpayso, Lola? Saan laeng a kasla. No di ket talaga a kasta ti napasamak. Agkitakami pay ngata? Amangan no dinakon mabigbig no agkitakami, Lola. Asino ti kuna ni Kevin a dina mabigbig? Ti kano babai a nangkatawa kenkuana. Ngem adda met naitulong daydiay a babai iti biag ni Kevin. Ania koma ti naitulongna, ket inuyawna ket ngarud? Daydiay sa met ti naudi a nanguyaw ken ni Kevin. Isu a napankayo nagparitoke. Ha? Oh, wen nga agpayso. Maysa a karit iti biag ni Kevin daydiay a napasamak. Uray agkabaw ti asawak, adda met dagiti gundaway a nainsiriban dagiti ibagbagana. Saan kadi a pudno ti imbagak? Wen, pudno. Kanayon met daydiay a Kevin ditoy balay. Sinungbatam kadin, iha? Planok a sungbatan, Daddy. Saankayo kadi nga agkedked? Oh, apay koma nga agkedkedak, ket saan met a siak ti makirelasion. Kunak no agpilikayo pay iti para kaniak, Daddy. Sika ti rumbeng nga agpili, ta sika met ti makirelasion, iha. Agyamanak, Daddy. Nadamagmo kadin no ania ti trabahona? Isu kano ti mangimanmanehar iti asienda ken pagaramidan ti asukar ni lolona, Daddy. Idi pimmintas ti anakta, makamanugangtan sa metten. Ania ngay ngarud? Karbenganna met dayta. Addaan met iti husto nga edad. Addanto apoko ta. Addanto ubing ditoy balay. Ubing a dagus? Dimo pay met ammo no agkatuloyanda? Agar-arem pay laeng diay tao. Awan papananna no di kasta met laeng. Arem pay ita, inton kuan, asawa. Sabagay, makita ket napudnon sa met daydiay a lalaki a kanayon nga umay ditoy balay. Kasta ngarud ti makitak, isu a dinamagko iti anakta no sinungbatannan ngem saan kano pay. Ay, no saan a pimmintas ni Joy, diak ammo no kayat pay diay lalaki. Lolo, apay a linukatanyo metten ti nangina a chocolates a nakadisso iti abay ti nangina a sabong? Apay koma no nangina? Kayatko ngarud a kanen. Isagutko koma dayta iti balasang. Ay, adda ngata mayat met kenka a balasang, apaok. Ket no kaslaka kurarapnit, laisendaka laeng, barok. Nalipatanyon sa met a nagparitokeak, Lolo. Nataeren toy apokoyo. Aya. Ngem saanmonto a mailemmeng, ta saan a dayta ti pudno a langam. Uray a ta nasukatanen, Lolo. Iti kaanoman, saanton nga agsubli ti sigud a rupak ta simmabalin. Ala, agtalnaka ngaruden a, ta kanek man daytoy a chocolate. Sungbatannak metten a, Joy. Nabayagen nga agun-unnoyak kenka. Awan kadi ti panagayatmo kaniak? Ha? Ania kadi ti kayatmo nga isungbatko kenka? Wen kunamon ta mayatkan. Ala kadin a. Maikarim kadi a dinak lukuen, Kevin? Ikarik, patpatgek a Joy toy biagko. No dinak sungbatan, agbalin a nalidem ti lubongko. Awan a pulos, Joy, iti biagko. Sige man laengen, sungbatankan. Husto kadi ti nangngegko? Sungbatannakon? Wen, kunak la ngaruden. Oh, agyamanak, Joy, toy biagko, ta sinungbatannak met laengen. Ay-ayatenka unay. Apay a kinnanmo ti isagut koma ni Kevin a chocolate? Inton kuan, ibagam manen a nasakit ti tianmo. No pasakitenna ti tian, apay nga isagutna iti balasang? tapno agsakit kadi ti tianna. Ay, nagrigatka la ketdin a kasasao, Pedro. Narigat kunam. Ngem apay ngarud nga umayka makisarita kaniak? Ay, apay a no dadduma ket nasayaat met no kasasaoka. No dadduma, saan nga umno ti isungsungbatmo. Ay, addan sa kabkabawmo. Ti la dimo masasao. Ay, ta siak pay ketdin ti adda kabkabawna. Ditaka man laengen. Naa. Pimmanawen ti adda kabkabawna. Ay, kaasi met, ta dina ammo ti lablabidenna. Oh, kumustan, amiga? Sika met gayam, amiga. Addaka gayam ditoy. Ipakaammok gayam kenka nga addan kaayan-ayat ni Joy. Oh, kasta kadi. Napintasen ni Joy. Isu a saan nga imposible a maaddaan iti kaayan-ayat, amiga. Numan makiasawa, maysaka a ninang, amiga. Makitakto ti agbalin a manugangmo, amiga. Awan, amiga. Agkumaretanton. Sika ti kangrunaan a pangibagaak inton madanon. Addaakon iti balaymi. Naglaadakon. Asino pay ti mangawat kaniak iti trabaho? Ket kastoyko metten. Ammokon ti rikna dagiti kinatkatawaak a tattao. Madi gayam ti managuyaw, ta nasakit iti rikna ti mauyaw. Malagipko gayam, amiga. Adda met pasientek a taga ditoy, ngem nalipatak ti naganna. Malagipko laeng a taga ditoy met daydiay, sabali laeng a barangay. Asino ngata? Dimo kadi malagip ti apelyidona? Saan ngarud, amiga. Ti laeng lugarna ti malagipko. Ngem agdumakayo iti barangay. No nagparitoke, kayatna a sawen nga adda met mabalinda. Wen, amiga. Narigrigat pay ti naopera kenkuana, ta tulang ti nabawasan kenkuana, amiga. Kasta gayam, amiga. Adda met gayam taga ditoy ilitayo a naritoke, kuna ni amiga Doris. Kaam-ammok idi nagkitakami itay idiay simbaan. Ha? Adda kadi met nalaad nga adda mabalinna ditoy? Iti sabali kano a barangay, ngem ditoy kano nga ili. Nalawa met ngamin daytoy nga ili, adu a barangay. Wen met ketdi. Kasla man interesadoak a mangammo no asino ti pada ni Joy a nagparitoke. Apay nga interesadoka? Kayatda met siguro a mabaliwan ti langada no nalaadda. Wen met ketdi. Ala, lipatemon dayta. Dimo met siguro am-ammo no asino man daydiay. Mangasawaka kadin, Kevin, barok? No umannugot la ketdi ti kaayan-ayatko, Lolo. Ay, imbag a no napintas ti maasawam. No ngay kasla kenka, ay, dayta la ketdin. Apay kadi a kanayanyo nga ipalagip ti itsurak idi? Ay, saanak pay ngamin nga agkabaw, apok. Saanko a malipatan ti langa ti dungdungnguek nga apokok, uray nalaad. Ni Lolo met. Imbag ta saankay nga agkabaw a kunayo. Ay, awan ti pulitayo nga agkabaw. Isu met la gayam a saankayo nga agkabaw, Lolo. Ket amangan no umunaka pay a nga agkabaw ngem iti siak. Ha? Kuna ni Kevin nga agkitakami dita restaurant. Naarkosan iti sabsabong ti ruangan. Ken kasla awan tao iti uneg. Umunegak man. Wow! Nagpintas ti pannakaarkos ti restaurant. Ngem awan tao. Diay laeng maysa a lamisaan. Ken adda nakasagana a plato ken baso. Naarkosan iti adu a sabong. Nagpintasen. Agpatuloyka, Joy, toy biagko. Ania kadi daytoy, Kevin? Binayadam kadi ti restaurant tapno duata laeng? Aramidek ti amin para kenka, Joy, toy biagko. Apay a nagparintumengka? Will you marry me, Joy? Ha? Nagdakkel ti batona a singsing? Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Retoke. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Steph Mero ken iti direksion, Virgie Peclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasion. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Aramidek ti amin para kenka, Joy, toy biagko. Apay a nagparintumengka? Will you marry me, Joy? Nagdakkel ti batona a singsing. Will you marry me? Wen, Kevin. Umannugotak iti ibagbagam. Oh, kamaudiananna. Agkallaysata met laengen, Joy, toy biagko. Ibagakon kada Lolo nga umayda makisarita ditoy balayyo, Joy, toy biagko. Ania nga aldaw ti umayyo? Ta isu ti ibagak kada Daddy. Saanda a nabannog iti aldaw ti Domingo. Isu nga isu ti umaymi. Sige, dayta ti ibagak kadakuada. Awanda ita, ta adda ngamin importante a napananda maipanggep iti negosioda. Imbag ta nasapaka a nangrikep idiay grocery. Imbagam ngamin nga umayka. Adda met ketdi diay taltalkak idiay grocery. Nasingpet met daydiay a gayyemko. Saan ngata nga adu ti kiddawen dagiti dadakkelmo kada Lolo? Saan met siguro. Diay laeng gagangay a maaramid no adda agkallaysa. Lola, intayon makisao kadagiti dadakkel ni Joy. No kasta, immannugot nga agkallaysakayon. Wen, Lola. No koma ta saan nga agkabaw ni Lolom, mayat koma no kaduata a mapan makisarita. Wen koma a, Lola. Ngem amangan no inton sumurot ket ibagana manen idiay nga aglanglanga a kurarapnit ti apokona. Dina malipatan ti sigud a langam. Uray kasdiay idi ti langam, dinungdungngonaka latta. Malipatanna a nagparitokeak. No agsasaokami ket ibagana latta nga agruprupaak kano a kurarapnit. Ditoyka pay ta mapankami ken ni Kevin idiay balayda, Joy. Joy? Asino manen dayta a Joy? Ti kaayan-ayat ni Kevin. Tulagenmin ti maipapan iti kallaysada. Ay, mangasawan ti apokok. Wen, isu a yunay-unayko kenka a no madanon ti kallaysada, saanmo nga ibalbalikas ti rupa ti kurarapnit, tapno saan nga agliday ti apokota. Saan nga ibalbalikas ti kurarapnit? Wen, lipatemon dayta a balikas, ta agliday ni Kevin. Kurarapnit? Agliday ni Kevin? Wen ngarud, ti balikas a kurarapnit ti mangpaliday ken ni Kevin. Laglagipem a, saanmo a liplipatan dayta. Dimo ibalbalikas ti kurarapnit. Dumanonkayo, ma'am. Adda idiay uneg ti asawak. Agsipud ta umaykami mangabalayan, abalayanen ti yawagko kadakayo. Ta dayta met laeng ti turongen ti panagsasaritatayo. Adda kenka dayta, abalayan. Pabus-oyantayo met ti kayat dagiti ubbingtayo nga aglantip dagiti pusoda. Ay, wen a, ta isu met ti pagragsakan dagiti ubbingtayo. O, sige, umaykayo. Intayo idiay salas. Adda idiay ti asawa. Agmaymaysa nga anakmi ni Joy, abalayan. Kastoy koma ti maaramid tapno mabiit ti saritaan. Ania kadi dayta, abalayan? No ania dagiti ipaayyo a maparti inton kaaldawan ti kallaysa, tupaganmi. No mano a baboy ti ipapartiyo, kasta met kadakami. Aramidentayo a nakallalagip ti kallaysa dagiti ubbing. Diay saan a malipatan dagiti tattao. Umannugotak iti dayta a singasingyo, abalayan. Adda laeng maysa a kiddawek, ket sapay koma ta patganyo. Ania kadi dayta, abalayan? Adda nalawa a lote idiay asienda. Idiay koma ti pakaangayan ti kallaysa ken resepsion. Paarkosanmi. Paayabantayo kadi ti padi idiay? Wen a, abalayan. Ni Apo Obispo ti umay. Sigud ngamin a gayyem ni lakay ni Apo Obispo. Nalpasen ti saritaan, ditoy asienda a maangay ti kallaysa. Ni Apo Obispo a gayyemmo ti mangkasar kadagiti ubbing. Ammona aya nga adda agkallaysa nga apokok? Innak kasarita. Ipa-schedule tayo tapno makaumay. Nasapa pay met a panangi-schedule. Ay na. Agkitakami manen iti gayyemko a bishop. Isu ti nangkasar kadata idi. Isu nga isu manen ti mangkasar kadagiti ubbing. Nabayag a saankami a nagkitkita ken ni gayyemko a bishop. Tay ipalpalagipko a kanayon a, Pedro. Saanmo a balbaliksen ti balikas a kurarapnit. Kurarapnit? Saan a balbaliksen. Kurarapnit. Saan a balbaliksen. Kasla nagbayag nga urayen ti aldaw. Madanonko man ti kallaysata. Unay ket daytan, Kevin. Kasla nabayag kunam no isu laeng ti pampanunotem. Apay sika, saan nga isu ti adda iti panunotmo? Iti trabahok ti pangibukbukak iti orasko, tapno saanak a masikoran a mangur-uray iti idatdateng dayta nga aldaw. No mabalin la koma a dagdagen ti aldaw, inaramidkon. Adayo kadi ti imbaga ni Lola a lote diay asiendayo? No kayatmo, inta agpasiar idiay. Ipatpatarimaan ni Lola tapno nakasagananton inton kaaldawan ti kallaysa. Papinturanna pay dagiti mabalin a pinturan. Saan laeng gayam nga hacienda ditoy. Adda met basketball court. Nalawa nga agpayso ditoy. Impaaramid idi ni Lolo daytoy para kadagiti agtutubo a trabahador iti unasan. Imbag man, nalawa, ta saan laeng a basketball court. Adda pay pagyanan dagiti mayat nga agbuya. Naessem ngamin idi ni Lolo iti basketball. Adda pay maangay idi a pasalip ti basketball dagiti agtutubo. Adu ti umay agbuya. Isu met la gayam a nagpaaramid iti basketball court. Isu a ditoy ti kayat ni Lola a pakaangayan ti kasar. Uray adunto ti dumar-ay, adda pagyanan dagiti tattao. Naggapuanyo kadi, iha? Nagkuyogkayo kano ken ni Kevin? Iti imbaga ni Lola Andrea a pakaangayan ti kallaysa, Mami. Nalawa nga agpayso, ta adda pay basketball court na. Ah, kasta kadi. Imbagana ngamin a maawis kano amin a trabahadorda iti asienda. Sigurado nga adunto ti tao, Mami. Sapay koma ta naragsakka iti sidong ni Kevin, iha. Sapay koma, ta saan nga agbaliw ti nasayaat nga ugalina, Mami. No saankayo la ketdi nga agpindangato iti pride, maliklikan ti apa, wenno saan a pagkinnaawatan. Ikagumaak nga aramiden dayta, Mami. Hello, amiga. Nakaawagka man? Dandanin maangay ti kallaysa da Joy. Tay kunakon, sika ti maysa kadagiti kangrunaan nga sponsor. Areglado, amiga. Sadino kadi ti pakaangayan ti kallaysa? Idiay kano nalawa a lote ken basketball court iti asiendada. Oh, asienderoda kadi met, amiga? Wen, amiga. Plantasion ti unas. Oh, kasta kadi. Asienderoda met gayam. Imbag man, amiga. Lolo, pangngaasiyo ta saanyo a balbaliksen ti karuprupa ti kurarapnit inton madanon ti kallaysak. Ah, kurarapnit? Saan a balbaliksen? Wen, Lolo. Lipatenyo koman dayta a balikas, wen? Ala, wenen. Saanton. Sapay koma, Lolo. Maipalagip ngamin ti kanayonda a panangkatawa kaniak idi. Isu ti paglidlidayak ngamin idi. Ala, saankanto nga agliday, barok. Lipatekon no dayta ti kunam. Agyamanak unay no tungpalenyo dayta, Lolo. Sumagmamano laengen nga aldaw, kallaysamin ken ni Joy. Nakasaganakayo kadin? Mapantayon idiay asienda? Apuradoka. Abakmo pay ti nobia. Nakasaganan ti bridal car ni Joy dita baba. Dakayo ketdi a babbai. Itay pay nga agrubrubbuatkayo, ngem dikay met makarubbuat. Imbag ti masapa ngem ti maladaw. Ala ngaruden, intayon no nakasaganakan. Sige, intayo ngaruden. Ay, aguray pay gayam. Ania gayam a bag ti aramatek? Dayta ngamin ta nagadu ti bagmo. Saanmon nga ammo no ania kadakuada ti usarem. Oh, apay a dika makaidna, barok? Agtakderka, tumugawka, kas kada magnaka. Sumagmamano laengen a minutos. Awan pay laeng da Joy. Dika kadi agdanag. Addanton dagidiay. Umayda ngata, apok. Nagbabawidansa met. Ay, apay koma nga agbabawida ngay? Imposible daytan. Saan koma met a. Mapanak sa idiay ta mapanko sukonen ida, Lola, Lolo. Ha? Saanda nga ammo aya ti dalan, ta inka pay la ida sukonen. Urayentayo la idan ta umayda. Pudno ti imbaga ni Lolom, apok. Umay dagidiay. Urayentayo ida. Nay, adda simmardeng a lugan. Adda arkosna a sabong iti sango. Oh, addadan, apok. Agyamanak, apo. Madandanaganak la ketdin no apay nga awanda pay. Ay, nay, rummuaren ti napintas a kasla prinsesa. Baket, kastaka met idi a nakabelo, saan kadi? Imbag a, ta malagipmo pay laeng. Ania ti panagkunam kaniak? Agkabaw? Agtugawka ngarud dita. Ta inton madamdama, mangrugin ti wedding entourage. Agyamankami amin iti idadar-ayyo, kakabsat. Awan ti agawid ta maisaganan dagiti pagsasanguantayo. Adu met ti lamisaan ken tugaw iti daydiay a banda. Agyamankami, kakabsat. Ket yabrasak met ti nabara a kablaawko kadagiti makagapu no apay a naurnongtayo ita nga aldaw. Kablaawankayo, nobio ken nobia. Agyamankami, Daddy. Agyamankami, Daddy. Kablaawankayo, ubbing. Sapay koma ta mataginayon ti ragsakyo iti agnanayon. Dayta nobio ti kunkunak a pasientek, amiga. Dayta ti rinitokek. Ania? Agpada a naritoke dagiti nobio ken nobia? Wen, amiga. Siak pay ti nangopera kadakuada a dua. Ay, anian a pannakairanranada nga isuda ti nagasawa? Kasla naigagara ti pasamak. Retokado ti nobio ken nobia, amiga. Wen ngarud, amiga. Agpadada a dida ammo ti sekreto ti tunggal maysa kadakuada. Maymayat no agtalinaed a sekreto ti maipapan iti retoke, amiga. Saan nga ammo ti nobio a retokada ti asawana. Kasta met a saan nga ammo ti nobia a retokado met ti asawana. Nakaragragsakak iti daytoy nga aldaw, Joy, toy biagko. Kastaak met, Kevin. Naragsakak met. Sapay koma ta manayon ti ragsakta. Ikarik a dikanto pagsangita. Ikagumaak met nga aramiden ti pagrebbengak kas asawam. Kastaak met kenka. Ay-ayatenka unay. I love you too, Kevin. Ne, innala metten ni Lolo ti mikropono. Ania ngay ngata ti ibagana? Apay a kasla madanaganka? Denggentayo no ania ti ibagana. Amangan no umandar ti kabawna. Agkabaw ngaminen ni Lolo. Nagkasar gayamen ti anak ni James a planok nga aramatan a sugar daddy. Iti kastoy a kasasaadko, awan la ketdi ti mayat a mangikallaysa kaniak. Nagrigat metten ti sasaadek. Naglaadak met ngaminen. Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti paggibusan ti serietayo ita a lawas a napauluan, Retoke. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Steph Mero. Ken iti direksion, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ken daytoy nga estasion, agyamankami iti inkay panangtarabay. Nagkasar kano gayamen ti anak ni James a planok nga aramaten a sugar daddy. Iti kastoy a kasasaadko, awan la ketdi ti mayat a mangikallaysa kaniak. Nagrigat metten ti sasaadek. Naglaadak met ngaminen. Naimbag nga orasyo amin nga adda ditoy a talong. Pagyamanak amin ti kaaddayo. Ibalakadko kadagiti nobio ken nobia a liklikanda ti agimon. Imon ti agpaay a late wenno kasla anay a mangdadael iti relasion ti agasawa. Husto met ti imbalakad ni Lolo, amiga. Adun ti ammok a narakrak ti pamiliada gapu iti nalabes a panagimon. Wen ngarud, amiga. Adda pay mangdangran iti asawana gapu laeng iti imon. Saan a bale koma no pudno ti pagim-imonanda, no ngay-atap laeng. Dayta ti madi. Sakbay nga agimon ti maysa a tao, paneknekanda pay koma, sakbay nga agaramidda iti addang a maikaniwas. Agpayso dayta, amiga. Adun ti nakaaramid iti maikaniwas gapu iti kammali nga atap. Pangngaasim, ta no madanon ti panaginawmo, piliem ti paginawam. Mabalin kadi ti kasta? Apay koma a masapul a piliek ti paginawak? Basta, saanmo koma a pagin-inawan dagiti nalaad wenno karkarna. Ania koma ti koneksion dagita no aginawak? Kunada ngamin a no ania kano ti paginawam, isu kano ti kaing-ingas ti ubing. Agpayso ngata dayta? Adda ngata scientific explanation-na dagita? Pudno man wenno saan, tungpalenta lattan tapno awan ti rason. No dayta ti kunam, matungpal, Mister Kevin, my love. Agyamanak unay, Joy toy biagko. I love you. Adda ibagak kenka ngem agtalinaed koma a palimed, honey. Ania dayta? Ta kasla napateg la unay. Idi kallaysa dagiti ubbing, nasao kaniak ni Amiga Doris a nagbalin kano a pasientena met ni Kevin. Ania ti kayatmo a sawen? Nagparitoke kano met ni Kevin ken ni Amiga Doris. Kayatmo a sawen, nalaad met idi ni Kevin? Dayta ti pudno. Nalaad met kano ni Kevin sakbay a naritoke. Anian, no saanda a nagparitoke, kaawatan a saanda pay a nagasawa ita. Dayta met ti adda iti panunotko. Kinayat ni Kevin ti anakta gapu ta pimmintas. Imbag ta nakaumaykayo met ditoy balay, anak. Nabiitkami a napan idiay balay da Lola Andrea. Isu nga immaykami met ditoy, Mami. Kumusta met ni abalayan, Pedro? Kunada a kumarkaro kano ti kabawna? Kasdiay kadi ti agkabaw, Mami? No dadduma ket nasayaat a kasasao. No dadduma, kasla ubing a makisasao. Agkinnaro ti agkabaw. Aglimpio no dadduma. Managlilipat met no dadduma. Para kaniak, adda dagiti nainsiriban nga ibagbagana. Amangan no saan unay nga agkabaw. Adda laeng dagiti dina malipatan, ken adda met malipatanna a pasamak iti biagna. Manmano metten ti kaadda ni Kevin ditoy balay? Adda ngaminen asawana. Adda met bukodda a balay. Bay-am ta ibagak nga umaydanto pumasiar ditoy balay. Apay ngamin nga adda sabali a balayda, ket dakkel met daytoy balay? Ania ngarud ket isu ti kayatda. Adda ngamin naglako iti house and lot isu a ginatangdan ken ni Joy. Sadino dayta a house and lot? Iti asideg ti grocery ni Joy. Kasla inagaw ni Joy kadata ni Kevin. Idiay metten ayan ni Joy ti paggigiananna. Saan ket a ditoy. Saanka kadin nga agsentimiento. Ibagakto kadakuada nga umayda met ditoy. Wenno saan, datan ti mapan idiay balayda. Kumustakan, Lolo? Kayliwnak kadi? Napnapanam aya nga ubing. Nabayag a dika nagpakpakita. Idiay balaymi ken ni Joy a. Asideg ngamin idiay grocery-na. Pagyanam idiay a ni Joy. Ta agyanka met ditoy balaytayo. Saan a mabalin a, Lolo. Kayatmo kadi nga agyan ni Lola iti sabali a balay, ket agyanka met iti sabali a balay? Saan a. Mabalin aya met ti kasta? O, kastakami met ken ni Joy, Lolo. Saan a mabalin a sabali ti pagyananna ket sabali met kaniak. Ay, saurka. Ita ta dakkelka, panawannak metten. Inta biit idiay balay da Lolo ta agpasugnod metten. Apay kano a pinanawak ita ta dakkelakon? Ania? Dayta ti kunana kenka idi napanmo pinasiar? Wen ngarud. Anusanta bassit nga agyan idiay balayda. Kaasi met ta lakay ngaminen. Sige, narigat no saan a pagustuan ti lakay. Kakaisuna nga aglampay met kenka. Agyamanak ta mannakaawatka. Para ken ni Lolo daytoy. Kaasi met. Saan a bale, ta addanto panagyanta ditoy balayta. Sige, ta alaenta ngarud dagiti itugodta idiay balay da Lolo. Hello, iha. Nakaawagka met? Amangan no um-umaykayo ditoy balaymi, Mami. Awankaminto ditoy. Apay nga awankayo a kunam? Papananyo aya? Mapankami pay laeng iti balay da Lolo Pedro, Mami. Agpaspasugnod ngamin. Manipud idi saankamin a mapmapan idiay. Ala wen, iha. Narigat no lakay ti agpasugnod. Imbagak, tapno saankayo a mailaw-an nga umay ditoy nga awankami, Mami. O sige, iha. Asinoka itayen? Apay nga immunegka ditoy balaymi? Siak ni Joy, Lolo, ti asawa ni Kevin. Didak kadin malagip? Ah, sika gayam ti nangagaw ken ni Kevin kaniak. Saanko nga inagaw, Lolo. Apokoyo latta ni Kevin. Agyankami pay ditoy balayyo. Makipagyanka ditoy balaymi? Ni met la Kevin ti apokok. Wen, Lolo. No pumanawak, surotennak ni Kevin. Isu a makipagyanak pay la kadakayo. Adda kenka, a, no kayatmo met ti agyan ditoy balaymi. Pasensiakan iti panagsasao ni loloyo, balasangko. Dina ammo ti sasawenna no maminsan. Saankayo nga agdanag, Lola. Maawatak ni Lolo, ta ammok met ti kasasaadna. Ay, agyamanak, balasangko. Saan a nagbiddut ni Kevin a nagpili iti asawana. Patiray-ok sa metten dayta, Lola. Saanka a patpatiray-okan. Ta pudno ti ibagbagak. Ay, an-anusanyo lattan ni loloyo, ta agkabawen. Kasta kano ti agkabaw, kuna ni Mami, Lola. Aldawen, Joy. Dika kadi mapan idiay grocery? Adu madi ti bagik, Kevin. Aglaladutak, ken makabakbakuarak. Ha? Apay ngay? Ala, agrubbuatka ta mapanta idiay ospital. Ospital? Awan met ti nasakit. Aglaladut ken makabakbakuarak laeng. Bareng maawan daytoy inton madamdama. Saanak pay ngarud a pumanaw. Urayek no kasano dayta a marikriknam. Saan ngata nga aginawakon? Saanak pay ngamin a nagsangaili ita a bulan. Ha? Ay, saanka ngarud a kumitkita iti aniaman a nalaad. Naimbag man ta nakapasiarkayo met ditoy balay. Wen, Daddy. Inkami agpakita iti maysa a doktor. Doktor? Asino ti masakit? Awan ti masakit, Daddy. Kaduaannak ni Kevin. Ta adda atapko nga aginawakon. Masikogkan, iha? Addanton apokok? Isu nga inkami penken no talaga a masikogak. Ala ngarud, iha. Ibagak ken ni Sally ta kaduaannakayo a mapan iti doktor. Ania? Nagadukami ketdin ngay a mapan iti doktor, Daddy? Kumpirmado a masikog ti asawak, Lolo, Lola. Oh, addanto ngaruden apokomi iti tumeng. Kasano koma met nga agapoko ti tumengmo a bakbaketan? Ay na, apok. Pasensiaamon ni lolom, ta dina ammo ti sasawenna. Ania a saan nga ammo ti sasawen a kunam? Ay, agkabawkansa a baket. Ay, iha, saanka nga agbagbagkat iti nadagsen, ha? Masapul nga aywanantayo a naimbag ti sikogmo. Pudno ti imbaga ni Lola, Joy. Aramidem amin nga ibagada, ha? Magagaranak a maaddaan iti apoko, honey. Mabiit laeng nga urayen dayta. Dakkel metten ti tian ni Joy. Sumagmamano laengen a lawas ket aganaken. Addan aw-awirek nga ubing. Addanto ibit ti maladaga ditoy balay. Kasano koma nga adda ibit ti maladaga no saan a ditoy ti pagyananda? Ibagakto kadakuada a kanayonda nga umay ditoy tapno maawirko ti apokota. Kevin, agriingka. Nagsakit ti tianko. Ania ti kunam? Nasakit ti tianmo? Wen, Kevin. Intan idiay ospital. Ay, sige. Ta innak isagana ti lugan. Lola, agsakit ti tian ni Joy. Intayo idiay ospital. Ay, aganak kadin. Umayakon. Kaduaanyo ni Joy. Ta innak pay iruar ti lugan idiay garahe. Kartingam ngarud, ta kibinem a magna nga agturong idiay ayan ti lugan. Ay, amangan no saanko a kabaelan a kibinen. Imbag ta nabiitka laeng iti delivery room. Saanka unay a narigatan. Ayan ni Kevin, Lola? Napan idiay nursery. Magagaran a makakita iti anakyo. Iyegda koman ditoy ti ubing, ta napigsaak met. O sige, ta mapanko ibaga iti nurse no mabalinen a yegda ditoy kuartom ti anakmo. Apay a kasta ti langa ti ubing, Lola? Kevin, kasla agruprupa a kurarapnit. Immala kaniak ti anakko. Isu a kasta ti langana. Apay a dika agtagtagari, Kevin? Oh, kaing-ingas la unay ni Kevin idi maladaga pay. Isu ti inted ti Dios nga anakta, Joy. Kua, Joy, apok. Kasta pay laeng ta maladaga. Kasta ti itsurana. Ngem agbaliwto inton dumakkel. Simmangpetkayo gayamen. Napananyo aya, ta naggiddankayo a pimmanaw? Ay, nalipatam kadin diay imbagak nga aganak ni Joy. Napankami idiay ospital. Ospital? No kasta, addan maladaga. Awen, addan apokota. Isu dayta saksakluten ni Kevin. Joy, apok, agtugawka pay dita sofa, a. Madamdama, adda kanon da abalayan ditoy. Wen, Lola. Ay, kitaek man met ti apokok. Ay na. Kasla ken ni Kevin idi maladaga. Kaing-ingasna la unay ni Kevin. Nakunayo a kaing-ingas ni Kevin ti anakmi, Lolo. Kastoy kadi ti langa ni Kevin idi ubing? Ha? Ay, nalagipko idi maladaga ni Kevin. Kasla agruprupa a kurarapnit. Ngem saan met ita, Lolo. Kasano? Ha? Ay, naritoke kanon sa met. Ay, diak man ammo. No kasta, agpadakami ken ni Kevin a naritoke. Kayat kadi a sawen a no aganakak manen iti babai, ket kaing-ingaskonto met? Nasao ni Lolo a kaing-ingasmo ti ubing, ngem naritokeka. Pudno kadi, Kevin? Pudno dayta. Gapu ta kanayondak idi a katawaan, imparitokinak ni Lola. Agpadata gayam. Kanayondak met idi a katawaan. Isu nga imparitokinak met ni Mami. Ay, ritoki. Saan a mailemmeng ti pudpudno a langa. Ta agpayso ti kuna ni Lolo, iparitokim man, maiparangarangto met laeng ti pudno. No katawaandanto ti anakta, kapilitan nga iparitokita. Ditan papagayam ti naggibusan ti serietayo ita a lawas a napauluan, Retoke. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Nagparangan dagiti papagayamyo iti radio a kas kada Mary Ann Nalica, Teresa Calay, Emily Calica, Virgie Peclay, Roger Ramirez, Jonar Ributaso, ken toy pagayamyo, Joffer Anas Basit. Insurat para iti radio ni Steph Mero, ken iti direksion, Virgie Peclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasion. Agyamankami iti inkay panangtarabay.